ten Chinland Council nen in lungrual thei turin tun hnai ah te hmalakna te in nei ngai em ti kha hre thei em aw? Aw. Hre thei e, hre thei e. Nia, keini chuanin hmalakna chu kan nei ta reng a. Ah, kan hman atang pawha kan demand reng chu justice kha ni. Ah, tuna inlungrualna hi pawimawh hle ta a. Amaherawhchu kan inlungrualna kha hlauhthawnna hnuaia inlungrual kha thil tha in kan hre chuang lo a. Hlauhthawnna hnuaia ni lo le invona hnuaia lungrual kha lungrualin kan ngai chuang lo a. Justice taka enge um, kan in pumkhat theih kha lungrual angin kan ngai ta a. Chu chu keinia kan sawi ber a chu chu mi tho kha ni ta a. Uh, hei tuna CC lam kan ti mai ang chu a bik takin kan unau CNF te ina min kalpui tum danah hianin a fair loin kan ngai a, fair taka a kalpui theih dan tur kha kan demand chho zel ta a ni. Uh, hei ti mai la keini kan ram chhungah chuanin Chin State chhungah chuanin Mizorama ngaihtuah dan ang tur chuanin district pakua angin kan awm ta, keimahni chuanin township tin kan ko ta a. District pakua chhungah khan nichina ka sawi ang khanin a hnam chibil zawnga ram dah kha ni loin khawpui kan dauh ta a, chumi khawpui ina a huap thei chin a kha khawpui township in a kalpui ta a, district angin kan kalpui ta a. Chumi a kan kal a kha chu chu that is how we form the state ani. State level kan kal dawn hianin village kan kom town town pui township area kan ti mai ang chu district pakua atang khanin kan kal zel ta a. Sorkar kan siam dawn anih pawhin district pakhat atang hianin MLA bial hnih theuh kan kan dah a. District pakhatin MLA bial hnih theuh a nei ta a. MLA pakhat theuh kha bial khat bial khatin pakhat theuh kha an thlang a tikhan district pakhat atang khan MLA pahnih theuh kha an kal zel ta a. Sakhuana lamah biakna lamah pawh ni se Baptist lampang hi entir nan association zawng an kal anih pawhin anmahni district theuh ah khan association pakhat theuh kha a awm ta a. Falam atangin Falam Association, Hakha atangin Hakha Association tih khanin an rawn kal a. Hetah state huap ah hian convention tih khanin zawmkhawm zel kha a ni ta a. State level a kal dawn anih chuanin township kan tih district ah hianin kan base zel chho zel ta ti khanin kan kal ta a. Chu chu state level thil kan tih dawn pianga chutia tih kha a ni ta a. Tunah hianin CNF kan unaute ho hianin CNF an form danah hianin enge an base ber tih kan hriat hmain state sorkar angin an puang ta a. Chu chu kan remchan lohna a ni. An, an sipai te pawh kha state sipai angin an sawi ta a. Keini chuanin mahni district theuh kha kan han form anga district te kan nei a, district administration nei anga district administration khawm anih chuanin kha kha state sorkar ni mai tia kalpui kan tum laiin a awm sa. Hei han sawi mai ila zet pakhat chu thil pawi tak pawi tham tak pakhat a chu kan ram chhungah hianin Chin, Chin state chhungah hianin khawkhat leh khawkhat hi a awm a, a, a cheng ho hi kan in ang ta lo a, a chibil kha kan in ang ta lo a. Halkha a awm ho hi Halkha tawng hmang te an lo ni a, Falam a awm hi Falam tawng hmang te an lo ni ta a, Tidim a awm hi Tidim tawng hmang te an lo ni a, Mintat a awm hi Mintat tawng hmang te an lo ni ta a. Chumi a Hakha leh Thantlang district a awm kan unaute base a siam CNF in a automatic in Chin ka ni, Chin state zawng zawng sorkar keimah ka ni a rawn ti kha district hran hran a awm te khanin rem kan tih loh khanin a lo buai chho zel ta a. Chumi bakah khanin keimahni district chhungah hianin hnam chibil tam tak kan lo awm ta a. Chin National Day atanga a chibil zawnga kal tawh lo a, a lal hrin zawnga hemi chibil chu awpna pakhat, hruaitu pakhat ti tawh lovin khaw pakhat theuhah eng hnam pawh a ni se a hnam zawnga ram nei tawh lo tura 1948 a kan lo neih tawh sa agreement kha thiat a hnam chibil zawnga kal zel tur movement kha a lo khai chho ve leh ta a. Chumi ah khanin tuna kan CNF unau ten a khami district zawnga kan kal anih chuanin district in CNF kha chu automatic a state sorkar ni tur kan pawm thei lo tih kha a hriat avangin district pakua inzawm kawm khawm mai thei lo turin district chhungah khanin buai tura kha a lo pui chho zel ta a. Kei district chhunga awm hnam chibil hei Falam district chhinga te phei chuanin hnam chibil zawngin 12 vel a awm ta a, Hualngo te, Zahau te, Hlawncheu te, Ngawn te, Zanget tiang te, Tlaisun tiang te khanin hnam chibil hmana mahni lalram lalram theuh lo nei ho kha district pakhat chunga kan awm ta a. Chumi kha district pakhat hnuaia awm thei lo turin mahni ram theuh demand theih tura kha kha movement a kha CNF in a lo support leh ta. District ho kha lungrual taka kan kal ho anih chuanin state pakua kan in sorry district pakua kan inzawm khawm anga CNF ni loin state sorkar kha rawn chhuak mai dawn a. CNF nih la in amah tein state sorkar anga awm nghal a sipai pawh kha state sipai anga awm nghal kha a lo tum ta nen khanin ti khanin buaina kha kal chho zel kha a lo ni ta a. Chumi ah hianin keini CBO ina kan hmalakna chu kan duh kan demand kha felfai takin kan ziak a, hei hi ni kan duh chu. Peter Thanga lal nih duh vanga buai kan ni lo a. CNO ina lal nih duh vanga buai kan ni lo a. Mintat ina lal nih duh vanga buai kan ni lo a. In op dan felfai tak kan duh vanga, fair taka kal kan duh vanga kan kal ani tih kha kan enge kan kan demand kan ti dawn nge keimahni lam requirement kha felfai takin enge buaina chhan tuna neuh neuh buaina chu awm awm ta mai ang chu nikina kan sawi ang khanin ram te kha ram thar demand te district thar demand te hnam chibil ram demand te kha lo awm vangin inkarah chuan lo inkapna te lo buaina te lo awm ta kha chu issue base ani ta a kan buaina kha issue ah khan ni loin heta a theory zawk a propaganda zawk a nge a policy zawk ah khanin fairness anga kan kal theih dan tur kha formation constituency felfai taka kan neih theih dan tur ang kha ka kha kan demand ta a chumi kan demand kha felfai takin kan ziak a chule min lo hmu tawh a CC leh CB hei kan tuna kan Mizo CM thawk lai mekin min lo hmu a chumi a advice min pek a chu engpawh ni se CC in lo awm tawh CB in lo awm tawh a ICNCC kan te ang chu maw CB a political lam kha chu ICNCC lo nih vang khanin ICNCC in awm tawh a CC in awm tawh a ICNCC ho kha CC a lut ro CC ho kha ICNCC a lut leh ro han ti chu tumahin kan pawm thei dawn chuang lo a chuvangin in pahnihin han chhuak ve lo lo la pawl thar pakhatah form pakhatah tikhanin in in nihna ve ve kha zero ah dahin zero ground level ah zero level ah kal thei ula tih khanin enge advice ni lo leh guidelines guideline min pe ta a chu guideline chu kan ngaihtuah engtin nge kan tih dawn kan tia kan ngaihtuah a anih chuanin kan ram kan lungrual theihna tur anih chuanin tuna kan lo awm sa ICNCC political platform kan neih sa pawh hi kan dah tha mai anga aini pawhin an lo dah tha mai anga platform thar kan siam tur a hi keini chuanin kan ready tawh a ni.